A ver, jupaw qhanañcht'istani concejal, a ver, jilata, kamisaki, jallalla. Walikiwa, jilata Isaac, aski jayp'ukïpana taqpacha radio Isch'ukiri, jilanak kullakanaksa tuq arunt'añ munt jilata Isaac. Waliki jilata Wilson, a ver, ukhamaxa provincia Los Andes tuqitwa jupaxa purt'aniway jilata Wilson, kunasa arst'aña, aka wakichäwin wakis jumankiw, adelante, hermano. Chiqansa walikiwa, ¿no? Entonces, arunt'añ muntwa taqpacha yapumpi, uywampi irnaqiri jila kullakanakaru, juk'ampirusti khitinakatixa leche achuyki jila kullakanakaru arunt'añ munta, ¿no? Entonces, jichhüruwa utjiwa mä motivo, ¿no? Amt'asiwa yaqha taqpach markanakana kunakitixa Día Mundial de Leche, ukaw amt'asi, ¿no? Entonces, ukatjamawa aksa tuqiru na past'anawayta, ¿no? Entonces, kawniri jilanakatixa leche achuyapki, maymaya provincianakar ukanakaru arunt'awañ munta, ¿no? Entonces, kunjamati amt'aski Día Mundial de la Leche, ¿no? Entonces, niyarakiwa aka octubre phaxsinxa amt'asirakiniwa Día Nacional de Leche, ¿no? 26 de octubre uksa tuqi. Entonces, hermano, uksa tuqiwa past'anta, ¿no? Entonces, jupanakawa maymaya provincianakan irpxarupxi, entonces, aka organización Codelpaz uksa tuqiwa irpxart'ataski, ¿no? Consejo Departamental de Federaciones de Productores Lecheros de La Paz, jaka sutiñcht'ata, ¿no? Entonces, ukhamarakiwa, uka taypinxa afilt'atarakiwa, ¿no? Kunakitixa organización Fedelpaz, ¿no? Entonces, irpxart'askiwa jilata hermano Aurelio Clares, juparakiwa khitinakatix leche achuyki, empresa Pil Andina uksa tuqir entregt'apxi, ¿no? Entonces, arunt'añ munarakta hermano Roberto Mollo, ¿no? Juparakiwa hermano de Fedepla, ¿no? Jupanakawa entregt'apxaraki, kunakitixa a la empresa Delicia, ¿no? Entonces, ukham maymay organizacionaka utjaraki, ¿no? Ledal uksa tuqir arunt'añ munaraktwa, al hermano Jesús Laruta, taqpacha directoriopampi, ¿no? Entonces, arunt'añäni, Freplegma, hermano ingeniero Walter Sánchez, juparakiwa Federación Regional de Productores Lecheros de Jesús de Machaca, uksa tuqin irpxart'araki, ¿no? Fedelcobo utjarakiwa jilata Marcelo Choque, hermano Silverio Carvajal, uka jilanakaru, taqpacha hermanos de Sualpro, Lácteos Bol, kunakitix EWA uksa tuqir jupanakarakiwa irpxarupxi, ¿no? Entonces, uka jach'a organizacionaka arunt'awañ munta, aka mä jach'a uru amtaskipana, maymaya anqax markanakan ukhamaraki amtasi, ¿no? Día Mundial de la Leche. Entonces, na sawañ muntwa, aka markasanxa Bolivia markan jilata Isaac, janiwa tanto consumo utjkit, ¿no? Consumo per cápita, 67 litros anual ukhamakiwa. Pero yaqha markanakanxa, niyawa pataka, pataka jil pasapxi, ¿no? Entonces, utjpana uka costumbre, uka hábito de que consumo de leche utjañapawa, por lo menos pursna, 7, 800-rusa marana, ¿no? Utjiwa como 67 litros, como que consumo utji diario, jilata Isaac. Waliki, ukaxa, ukhamax sañaspawa, jani markaxa wawanaka, markajan yatitäktan, no estamos habituados en consumir la leche, jisnay, ¿no? Wankuxa, yaqhipa provincianakan, nayanxa jani wakajax lechini, lechejan ch'awkti, o jani, o no sé, algo, ¿no? Kamsispay, pero ukax chiqas jilata Wilson wakisiwa, ukhama wawanakasa, familianakasa, ninkhara mayni jilata Guillermo, jupampi aruskipasipkayät ukat. Cerveza umañawa utjixa walix, pero leche umañastix, a ver, kunjamasa lechexa, jani umatätapäkitixa aka departamento de La Paz ukan, umpachätanxa 60% está, ¿no? Oh, ukhamakiw. Consumo, ¿no? Per cápita sataw, ¿no? Entonces, a ver, jakthaptatanaka utji, ¿no? A través de OMC, uksa tuqitsa, ¿no? Entonces, Organización Mundial de Salud sapxiwa, Bolivia markanxa, maranxa, ukapi 607-kiw litro ukhaki umatanxa, ¿no? Entonces, janiw waljan unktant ukat. Entonces, saway muntnaxa, entonces, a ver, aka qhipürunakanxa, jistanwa, ¿no? Kunsa, a ver, umapxix refresco, ¿no? Kunak, janiw sar walt'aykistatix, ¿no? Coca-Cola, ukanak, ¿no? Pepsi, ukanak. Después cerveza, ukhams uka tuqir consumipxi, pero jiwasan achuwinakasti, ¿no? Jiwasan, a ver, sacrificiompiw achuyapxi mä litro de leche jil kullakax, ¿no? Entonces, uk jani yäqatäkitix. Pero na sawañ muntwa aksa gobierno tuqitsa, ch'amanchapxaspa, ¿no? Kawnirinakat yapump uywamp irnaqki mark markachir jil kullakanakaruxa, apoyo utjañaparaki, ¿no? Incentivonakas utjapañaparaki, ferianaka utjañapa, ¿no? Wakt'ayapxañapax, ¿no? Consumo kunjamatsa jupanakaxa, jisk'a lalanakasa consumo, jupanaka uksa tuqir jichhunuqtaspa. Jisk'a lalanakax refrescoki, ¿no? Tienda jalaqpi yasta refrescoki alaqasnipxix. Pero nanakanxa, mä uka aka partenxa, ch'amanchaña wakisi, ¿no? Chitkamax nanaka entregasiptwa leche, ¿no? A nivel departamento de La Paz, may mayanak empresanakan entrega siwa, como 120.000 litros diario. Ukham entregt'as, ¿no? May, may empresanakaru. Pero chanipasti, anchitaxa, como 4 bolivianos con 50 centavos jawkharakiw pagt'ataski, ¿no? Entonces, como aruskipäwi utjaraki gobierno taypin, entonces, jupanakarak uka parte regulapxaraki. Ukhamaki jila, entonces, nax aksa tuqit ch'amañcht'awañ muntwa, utjpan uka costumbre, hábito de que leche consumipxaspa taqpacha jila kullakanaka, ukaw ch'amañchawi, hermano Isaac. Waliki. Por ejemplo, a ver, 1 litro, 2 litro de leche sañäni, ¿no? Ukata refresco, Coca-Cola, ukaxa 1 litro, 2 litro ukhaw utjarakixa. Pero Coca-Colat jila precionix, jan ukaxa es lechech. Pero uka payatxa, ¿cuál es el más, sañän, alimentox? Coca-Colat alimento, jan ukax lechech. Ukhamanaks, a ver, kunjamasa jilata Wilson. Chiqaw jilata, ¿no? Entonces, a ver, kunasa, a ver, janchistakix askixa, leche, ¿no? Askix, ¿no? Entonces, a ver, chanipaxa, 1 litroxa, qawqha, a ver, 4.50, ¿no? Entonces, 2 litrox mä botellat parlañänixa 9 bolivianospay. Pero Coca-Cola qawqha 15, 16 boliviano, ¿no? Entonces, chanipa jilay, ¿no? Entonces, a ver, khitinkis uka empresax, ¿no? Mä yaqha, este, yaqha jutit, este, rakiw qullqinchtan walja, ¿no? Jiwasarux, akarux, este, jan walt'ayarakistu uka refresco tuqimpi, pero na sawayntwa, conciencia uskpupana markachirixa, ¿no? Entonces, khitits dependexa, awk taykata dependix, ¿no? Jupanakatixa alimentación uksa tuqir, mesa tuqir uskupxanixa, leche, queso, yogur, uksa tuqan, todos sus derivados. Entonces, uksa tuqiru jichhanuqtapxarakinixa, jisk'alanakas, ¿no? Entonces, na uksa tuqiruwa ch'amañchawañ munta jilata Isaac. Waliki, jilata Wilson, jumanakaxa provincia Los Andes, provincia Omasuyos, inas qawqha mä provincianaka, inas aka sector lago, uksanakan leche wakanak uywapxaspa, kunjamas ukham, jumanakaxa qawqha provincia, inas khaysa provincia Camacho, uksan, ¿no? Sector lago, jay ukham utji, ukan Totora, inas utjchi, ukat jupanakampi, ukham mayachasiptati, kunjamas jan ukax provincia Los Andes, ukakicha nayraru sarant'aptax, kunjamas Wilson. Chiqansa, a ver, qhanañcht'añän, aka Codelpascuaxa jichhürurupini phuqt'i pä mara. Entonces, mä organizacionaka Fedelpascuanakax niyawa 36 mara, 36 maranak phuqhapxä ukhamaw ukat. Aka machaq organizacionapi, ¿no? Entonces, mä cordón lechero utji. Ukax qhanañaparakiw, ¿no ve? Entonces, cordón lechero, ¿no ve? Umasuyut qalltani, Gualberto Villarroel tukuy, ¿no? Entonces, provincia Omasuyos, Los Andes, Ingavi, Murillo, Aroma y kunakitix Gualberto Villarroel. Entonces, ukaw mä cordón lechero sata jilata, ¿no? Entonces, ukatjamawa nanakanxa ch'amañchapta, jupanakarakipï may maya empresar entregt'apxix, ¿no? Pelandina, Delicias, Walpro, jawkham ukat. Flor de Leche, aka Achuqall tuqin utjakirak, empresa Eva, ukas utjakirak gobierno tuqinki, ¿no? Estado tuqinki, Achakach markins funciont'akirak municipio de Acción. Uka jilanakaxa, ukhamaw utt'ayat, este, hermano, ¿no? Entonces, uka pä motivo utji jichhürux, ¿no ve? Entonces, Día Mundial de Leche amt'asiraki, pä mararak phuqt'aski kunakitixa organización de Codelpas, jilata Isaac. Waliki. Jilata Wilson, jallallt'atataw, walikpuni purt'aniwaytaxa, ukatxa inas yaqhipanakaxa, akham radio ist'as, akham wakichäwinaka, uñjas ist'asas sapxarakispa, irnaqäwi janiw utjchiti. A ver, jiwasa naya familiapach uksar dedicasiristi, kunjamats qalltsnax sas, qalltaña wali ch'amäpachaw, jasakirakicha, janiw ukatakix vacas criollokixa jiwasan utjstux, waka lecheratakïpachaxay sas sirinakas, a ver, mä juk'a markaru arxt'ayawayañän jilata Wilson. A ver, nayaxa niyawa 24 marawa irpxarxta, ¿no? Este, hato lecherox sañaspa, ¿no? Jisk'a granjam ukat. Janipi jasäkitixa. A veces empresas yaqhipax escapayaraki productonakarukaw, ¿no? Nayrax wal uñt'atax empresa Pelandinakirakïnay ukat. Requisito phuqaña ch'amaraki, ¿no? Calidadpa exigix, calidad, ¿no? Entonces, a veces rechazonaka utja ukham ukat. A veces pagox diarioraki, este, quincenalachi ukat. A veces rechazxa ukhamakix ukat. Uk yaqhipax desanimasirus utjakirakiw, ¿no? Ya, dejawxa aka actividad lechersi. Yaqhipaxa, aka Altupat markan qamir jilanaka ukas, ¿no? Yaqhipax, este, kutsxakiraki, ¿no? Porque yaqhipa, digamos, a ver, khitinakatix jilpach leche achuykix, digamos, 100 litros sañän ukat, chanipax a veces más o menos 4.50 sanxa litro ukat. Yaqhipax uksa tuqir chilqxakiraki, pero sacrificado, hermano, ukaw qhanañap, ¿no? A ver, phisqa willkta urasat yaqhipaxa sartasi, yaqhipax juk'amp alwata, y hasta las 10 de la noche, ukaw qhan. Ukarkiw jil achuyixa, janitix ukham yaq sacrificaskixa, ukarkiw achuyaskaraki, ¿no? Sacrificatjamaw, khititix jilpach sacrificasixa, jilpachrak achuy, ganancia jilpacharak. Ja, ukhama kuna saber esto yaqhip jilanakaruxa, entonces, nanakanxa pusipini wali ch'amanchata, ¿no? Cuatro pilares fundamentales sataw. Nayraqatxa manejo yatiñapaw, ¿no? Kunjamas wakax apnaqt'aña, pachapar umt'aña, ¿no? Uran todavía waka lecherax kimsa, pusi, hasta phisqa yaqhipa umayix. Sino si yaqhipax granja tuqinxa al gusto usqapxaraki, ¿no? Bebedero saw ukham ukat. Uka manejonak yatipxañapax, ¿no? Ya, ina, ukaru utjarakiwa, alimentación, forraje utjañapa, ¿no? Cebada, avena, heno, ensilajenak uskuntañapa, jaw ukham ukat. Ukawa waljpach leche achuyanix. Ukaru yaqha utjiwa, kunakitixa, nanaka apnaqap tema de sanidad. Uka paya utjaskaniw manejos alimentación ukat. Sanidad janix pachapar uywanakarutix jan qullaykanixa, ya sea parásitos externos, internos, ¿no? Jamak'unak utji, t'alpha laq'unak, jawkhamaxay a veces animalarux uywa, wawaxa, kamisasa jiwasaxa, janchisax, jan k'umarak, ukhamarak a veces pachapar qullt'añarak. Entonces, maya pusi pilar fundamental nanaka saptxa, machaqa jilanakarux sapt kullakanakaruxa. Entonces, tema de infraestructura. Kamisas jiwasan mä cobijo utjixa, entonces, utjawiru jiwasax descanstan purt'an, jupanakatak utjañapa establo, ¿no? Salas de ordeño, jawkham utjañapa, comedero, bebedero, phuqhatañapa, ukat. Recién ay, churanixa leche, ¿no? Ukat. Ukatakipi nanaka ch'amanchapta a través de Codelpas, gestiont'ataski maymaya organizacionakampixa, yanapan uka jilanakaru. Yaqhipax hermanos, pata utjawiru mistxi campon qhapxi ukat, ukanaka yast kunjams qalltasaraki ukat. Waljarakiw restricción sañaspa, jark'aqäwi, usuyt'äwi utjan límitekixi. Ya Pila Andina ukhak katuqis ukat, ukat yaqhi empresanaka uñstxaraki ukat, ukarux entreqapxi. Waljaniw qhipawir jil kullakanakaxa, jilata Isaac, ¿no? Ukhamak ch'amañcht'awayrasna, entonces, infraestructura walpachapini munasi jilata, ¿no? Entonces, riego, ukanakas munasikiraki, umaw más que todo, pilar fundamental, jan utjaspa umaxa, jani leche utjkaspatix, ¿no? Achuwix. Ukakiw jilata Isaac. Waliki, jila kullakanaka kamsaptas ukhamawa, khitinakas akax mä emprendimiento, jay ukhama, sapa maynitaspaw, sapa familiataspaw, sasina, a ver, aka productores de leche, provincia Los Andes, mä jayllt'äwinakas utjarakin mä pach maranakaxa, jay ukham iwakiwa, jilata Wilson tukt'añtaki. Walikiwa, hermano, ¿no? Entonces, maya kutimpisa arunt'awañ muntu, ¿no? Anchhit urasanakaxa, niyakiwa, uywa anthapi ukhamanqpacha, ¿no? Yaqhipa pampacha qanakat anthapipcha, ukham niyast, niya leche ch'awañächixa, uka urasankapxiw, ¿no? Entonces, jupanakaxa, uksa tuqiruxa, ch'amañcht'awañ muntu, ¿no? Yaqhipa aka jan walt'äwinkaraktan, ukat uka yaqhipanakaxa, thakhi tuqin jikxatasipkarakpach, ¿no? Uywasti yaqhipaxa, sapxtanakas utjarakiw, ¿no? Entonces, a veces, usos y costumbres ukham phuqhasinxa, uksa tuqir purt'ani, ukham purt'ansinsti, uksa tuqirrakiwa, purt'qapxan utjaw tuqirrakiw jilat, ukanakarus arunt'awañ muntu, ¿no? Maya kutimpiniw, ¿no? Jupanakar arunt ch'amañcht'awañpin muntan, porque aka lechería tuqixa, sacrificado, janitix, jan ninkhar sawaytxa, khititi wal alwat sartaski, arumkam irnaqtki, jilpach achuyi, y chanipasti jilpacharakiwa, quincenalxa, apaqt'araki, ukas qhanakirakiw jilata Isaac. Waliki, waliki. Jilata Wilson, jallallt'smawa, walik purt'aniwayta, jay ukham. Inacha yasta akharunakan purt'anikirakisman, jay ukham inas yaqhipanakaxa, juk'ampach yatxatañ munpachax, ukat pachaxa tupt'atakirakiw jiwasanxa, ukat inasa pacha utjaspa, ukat juk'ampacha qhanañcht'arakismax, inas waynanakasa, jay ukham yatxatna ukaru me puedo dedicar, sasa sapxarakispan. Jilata Wilson, walik jikisiñkama. Walikiw jilata, jumarpini yuspagart'añ munsma aka espacio churatamata, entonces, hermanos, aka qhipürunakans kutt'antaniwa, entonces, jumanakampi irnaqt'arakiñäni, ¿no? Entonces, walkisiriwa ch'amañcht'aña sector agropecuario uksa tuqir jilata, jallallakipan, askiwrakipan, hermano. Jallalla, jilata Wilson, jay ukhamata jila kullakanaka, aka wakichäwina,